Айхаллан бу дьикти дойдубут, өй-санаа модун күүс түмсүүтэ, дьылҕабыт, эрэлбит, Аммабыт, дьол-эйэ түстэнэр күн сирэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирин олохтоохторо бүгүҥҥү сарсыардаҥа саҥа күн биэрии сахалыы таһаарытын Амма сириттэн саҕалыыбыт. Бүгүҥҥэттэн Саха сирин норуоттарын сэттис спортивнай оонньуулара Аммаҕа саҕаланнылар. Эһиэхэ анаан Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сарсыардаҥа саҥа күн биэриигэ итиэннэ киэһэ 10 чаастан дневниктэргэ тэрээһиннэри бары өртүттэн сырдатан көрдөрүөхтэрэ. Маны таһынан бокс, волейбол, чэпчэки атлетика, остуол тенниһин аһаҕас эфиргэ үс каналынан, ол эбэтэр Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания каналыгар Мамонт уонна Якутия-24 көрүөххүтүн сөп. Буоларын курдук оонньуу үөрүүлээх арыллыытын эмиэ аһаҕас эфиргэ от ыйын төрдүс күнүгэр киэһэ 9 чаастан көрөөрүҥ. Барыта 16 көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ, бу иһигэр быйыл саҥа киирбит адаптивнай көрүҥнэр эмиэ бааллар. Онтон бүгүн от ыйын үс күнүгэр дьэ туох тэрээһинтэн саҕаланар эбит диир буоллахха, улуустартан кэлбит делегациялары, хамаандалары көрсүү буолуоҕа итиэннэ мандатнай хамыыһыйа үлэтин саҕалыыр. Адаптивнай көрүҥҥэ, ол эбэтэр олорон эрэ волейбол бүгүн сарсыарда бүгүн күнүс 2 чаастан Бөтүҥ нэһилиэгэр саҕаланыаҕа. Онтон сарсыардаттан Чыпчылҕаҥҥа эр дьоҥҥо уонна дьахталларга баскетболга саҕаланыаҕа. Онтон Аммаҕа бэйэтигэр эр дьоҥҥо уонна дьахталларга волейбол итиэннэ мини-футболга күрэхтэһии саҕаланыаҕа. Итиэннэ оттон культурнай тэрээһиннэри ылан көрөрөй булаххына, аатырбыт бөҕөс ыччат ортотугар сырс чөмпүйүөнэ норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар кыайыылаахтара Николай Захаров Хахааччы түмэл уһаайбатын үөрүүлээх быһыыга бүгүн арыйыахтара. Итиэннэ Амма кэрэ сирдэринэн автотур, Амма суруйааччыларын, итиэннэ кыраайы үөрэтээччилэрин быыстапкалара, музейдар үлэлэрэ барыта биир тэҥинэн бүгүн саҕаланыаҕа. Оттон дьэ күндү ыалдьыттар бу тэрээһиннэргэ барыларыгар көхтөөх кыттыыны ылан сынньаныҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн от ыйын үһүс күнүгэр Россия үрдүнэн үгүс бэлиэ күннэр бааллар. Олортон биирдэстэрин этэр эбит буоллахха, бүгүн Россия үрдүнэн суолга-иискэ сэрэхтээх буолуу инспекциятын күнэ бэлиэтэнэр. Түгэнинэн туһанан бу инспекция үлэһиттэригэр истиҥ эҕэрдэбитин этэбит итиэннэ үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Кэпсиир эбит буоллаххына, автомобильнай инспекция Россияҕа 1936 сыллаахха тэриллэн үлэтин саҕалаабыт эбит. Онтон 2009 сылтан Россияҕа инспекция үлэһиттэрин профессиональнай күннэрин быһыытынан биллэн бэлиэтэнэр буолла. Онтон дьэ Саха сирин норуоттарын сэттис оонньууларыгар суолга, ууга куттал суох буолуутун инниттэн үгүс өрүттээх үлэ барда. Ол курдук бу күннэргэ полиция, суол инспекциятын, суһал көмө, ыксаллаах быһыы-майгы сулууспата, сулууспата Аммаҕа эбии көмөҕө кэллилэр. Күн бүгүн Аммаҕа тохсус нүөмэрдээх баһаарынай сулууспаҕа Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан көмөҕө байыастар итиэннэ баһаарынай техника кэллэ. Саха сирин норуоттарын сэттис оонньуутугар куттал суох буолуутугар улахан болҕомто ууруллан анал хамыыһыйа тэриллэн үлэлиир. Суол ис өттүгэр өрөмүөн үлэлэрэ, эбии суол знактара турдулар. Суолга куттал суох буолуутун инниттэн Амматааҕы госинспекция үлэһиттэрэ араас хайысхалаах рейдэлэри, акциялары ыыталлар. Итиэннэ тэрээһин кэмигэр Дьокуускай куораттан спецвод, Росгвардия, полиция сотрудниктара көмөҕө кэлэн анал графигынан үлэлиэхтэрэ. Уопсайа бу ыалдьыттары ааҕан туран 3000 кудук техника кэлээри турар племеннай тугунан былаанынан. Ону таһынан Хүбэ автобус МУП Якутия Дьокуускайтан кэлиэхтээх. Олор былаана бу Амма Бөтүн хайысханан Хүбэ 14 маршрутунан 14 массыына маршрутка сүүрүөхтээх дьону таһаллары, пассажирдары. Ол эмиэ холобура бу олохтоох дьоннор транспордарынан кэлбэттэрин гына массыына потогун аҕыйатар гына диэн уоннаттан массыына тоҕо дьоҥҥо хатыы кэлбэттэрин гына көмө буолуохтаах. Онтон доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ 18 поска арахсан үлэлиэхтэрэ. Маны таһынан Амма өрүскэ түөрт медицинскэй пуун, айан суолугар кыраныыссаҕа трассовай пуун тэриллэн, күн бүгүн биригээдэлэр үлэлэрин саҕалаатылар. Бу күннэргэ Амма улууһун үрдүнэн 25 суһал көмө массыыналара сүүрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ уже полностью бары биригээдэлэр тахан үлэлии сылдьабыт. Бу манна стационар иһигэр быраастар бары бүгүн выпуска сылдьааччыларын бары тахханнар круглосуточно дежурство уже бары турдулар. Уонна бу манна скорайга специальнай бригада ону таһынан бэлэмнээтибит медицинскэй постарга диэн. Медицинскэй постар холобур ыҥырар буллахтарына бу манна туспа бригада барыаҕа. Ону таһынан скорайга Биһиги эбии улуустар кэлбиттэрэ уонна туруорталаан биэрэбит. Ыксаллаах быһыы-майгы сулууспатын үлэһиттэрэ көмөҕө кэлэргэ бэлэмнэр. Кинилэргэ ыаллыы сытар улуустартан, Мэҥэ Хаҥаластан, Чурапчыттан толору экипажтаах массыыналар кэлэн үлэлэрин саҕалаатылар. Ууга сэрэхтээх буолууга быыһааччылар, водолазтар биригээдэлэрэ кэлэн өрүс дириҥин үөрэттилэр, чинчийдилэр. Алта постаахпыт манна Аммаҕа, Чыпчылхаҥҥа уонна Бөтүҥҥэ постар бааллар. Онон барытын аттаран, хайаан постар хасыҥҥаттан дьуһуурусталарын хаҥалыахтара. Ону таһынан спасателлэр кэлэн базалана сыталлар, биэрэк кытыытыгар онно буллаҕына гимстар киирэллэр, кинилэр буллаҕына пляжнай территориялары көрүөхтэрэ, эмиэ түөрт секторга араарбыттара. Онно буллаҕына спасателлэр бааллар, водолазтар буллаҕына билиҥҥи бириэмэҕэ пляж тугун аннын үөрэтэ сылдьаллар. Оонньуу кэмигэр куттал суох буолуутун хамыыһыйа бары өттүнэн хааччыйан олорор. Ол эрэн араас түбэлтэ тахсыбатын инниттэн нэһилиэнньэ уонна ыалдьыттар сэрэхтээхтик сылдьаллара ирдэнэр. Лилия Яковлева, Илья Сыромятников, Саҥа күн, Амма. Өссө төгүл үтүө сарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын көрөҕүт. Амма өрүс үрдүттэн биһиги саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Ыалдьыппыт бүгүҥҥү Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын главный судьуйата Альберт Иванович Трофимов үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Альберт Иванович, төһө команда билигин кэллэ, бэлэм хайдаҕай? Бүгүн күнүнэн 38 команда кэллэ. Уонна биһи айаммыт, конечно, сорохтор олох ыраахтан кэллилэр. Бүлүү бөлөх оройуоннара диэххэ сөп, хотуттан кэллилэр, центральнай улуустар кэллилэр уонна Южная Якутияттан кэллилэр. Уопсайынан 2007 тахха киһи кэллэ. Уонна кинилэр былааны 16 көрүҥүнэн күрэхтэһиэхтээхтэр. То четкайдык эттэххинэ 1176 эр киһи, 806 дьахтар, уонна 205 уолаттар уонна 169 кыргыттар. Дьэ саамай ыраах улуус ханныгый? Хаамай ыраах улуус да билэргэ курдук аны бар уонна Халыма улуустара конечно хаамай ыраахтар. Уонна уонна аҕаларата бары билэр булах Аха. Сөп. Дьэ онтон быйылгы оонньууларга туох ханнык саҥа көрүҥнэр киирдилэр? Хаҥа көрүҥүнэн биһи уту 16 көрүҥ диэтим. Хаҥа көрүҥ биһиэхэ бу спорт без ограничения диэн туохха принципка киирэн билигин булана спорт для ограниченной людей ограниченной возможности диэн пода көрүҥ арахсар для глухих и слепых диэн. Онно булаан эти легкая атлетикаҕа уонна волейбол сидя күрэхтэһэллэр. Легкая атлетика программата улахан. 100 метрэттэн хаалаан эр дьоннор дьахталлар 200-кэ эмиэ оннук, 400-кэ эмиэ оннук үрдүлэр, 800-кэ үрдүлэр уонна ядро бырагылаахтар. Онтон буллаҕына волейбол сидя эмиэ дьахталларга уонна эр дьоннорго 12 команда кэлэн оонньуохтаахтар. Наһаа үчүгэй Бөтүҥҥэ спортивный комплекс тутулунна. Ол онно былаанын туох баар мировой стандартынан оҥоһуллубут еще сооружение оҥоһулунна. Альберт Иванович, оттон ити 16 көрүҥэ күрэхтэһии тыллар диэтибит. Бу этэллэринэн сорохтор зачетка киирбэттэр диэн. Итини баһаалыста быһааран биэр эрэ. Ото биһи булан түөрт группалаахпыт. Ол түөрт группаттан икки группата центральный улуустар диэн, онно куораттар диэн киирэллэр, промышленнай районнар. Олорго буллаҕына 13 зачет, 16 көрүҥтэн. Ол аата үс зачетун былааны кинилэр үс көрүҥҥэ, например, зачеттара киирбэт куһаҕаннара. Онтон хоту улуустарга икки группаҕа кинилэргэ буолаана уон эрэ, например, зачет барар. 16 көрүҥтэн алта көрүҥүн кинилэр биэримиэхтэрин сөп, например, куһаҕаннарын ылан быраҕаллар. Көрүҥнэрин быраҕалларын бэйэлэрэ Бэйэлэрэ быһаараллар. Очкота төһө элбэх очколаах штрафной очколаахтар олорун быраҕаллар. Холобура, шахмакка мөлтөх оҕус көрдөрүүлээх буоллаҕына кини ону ылан кэбиһэр. Ылан кэбиһэр. Альберт Иванович онтон бу сыллар тухары дьэ элбэх оонньууга худьуйалаан кэлиҥ бэйэҥ элбэхтик үлэлээбитиҥ, кыттыбытыҥ. Бу Аммаҕа кэлэн баран дьэ бэлэмнэнии уонна бу улахан объектар бэлэмнэрэ хайдах эбитий? Хайдах сыаналыыгыный? Ото бүгүн биһи бэһэ иллэрээ күн кэлэн бараммыт бу барытын көрдүбүт объектар ол эмиэ оргкомитетынан тахамы хасса да көрө сылдьыппыт. Объекттар бүгүҥҥү турукка уже 100% бэлэмнэр. Мин ити эппитим курдук бүтүҥҥэ наһаа үчүгэй ити комплекс тутулунна. Уонна чапчылҕаҥҥа буоллаҕына эмиэ 2000 добрых дел диэн тугунан программанан тутуллан эмиэ үчүгэй баай баскетболга ананан спортивный комплекс тутулунна. Уонна онно баскетбол буолуоҕа. Онно основной көрүҥнэр буоллаҕына бу Хынтарга Аммаҕа буолар. Уопсайынан 10 объект киирэн турар. Самое главное, это, конечно, стадион. Онно көҥүл тустуубут, легкая атлетика буолар, аэробика буолуохтаах. Уонна культурнай программа аһыллыыта, аһабыллыыта онно буолуохтаах. Многофункциональный центр диэн онно былаана биһиэхэ волейбол буолуохтаах. Онно аккредитация, онно мандатный комиссия онно үлэлиир. Ол таһыгар Дружба диэн комплекска мини-футбол уонна настольный теннис буолар. Онно ол ыккардыгар таһырдьа пляжный волейболбут буолар, түөрт площадканнан. Онно Дом культуры дворецка буоллаҕына шашки, шахматы буолуохтаах. Онтон боксабыт биһиэнэ буоллаҕына спортивный комплекс имени Киринского диэн лицей оскуолатыгар буолар. Уонна биллэн турар биэ окко ырааҕы ыталлар, метрэ тиийэ ыталлар, онно буоллаҕына ипподромга буолуохтаах, Амма ипподромугар. Уонна спортинг диэн көрүҥ буоллаҕына Западная деревня диэн туохха бөһүөлэк кытытыгар буолуохтаах. Альберт Иванович, дьэ, бу бүгүҥҥэттэн күрэхтэһиилэр саҕаланнылар. Спортсменнарга, хамаандаларга итиэннэ көрөөччүлэргэ дьэ тугу баҕарыҥ этэй? Ото бастатан туран көрөөччүлэргэ хаамай главное это бу улахан биһи мероприятие түөрт сылга буолар олимпийскай оонньуу курдук мероприятие хаамай кыраһыабай көрүҥнэр отборданан олимпийскай көрүҥнэр киирдилэр онон эһиэхэ этэргэ дылы зрелищнай көрүүнү баҕарабын уонна үчүгэйдик ыалдьыҥ бэйэҕит дьонноргутугар уонна атыттарга күүстээхтэргэ онтон былаана спортсменнарга мин конечно кыайыыны биирдии киһиэхэ бэйэтин бу бачча үлүгэр түөрт сылга бэлэмнэммит кыаххытын көрдөрүҥ уонна кыраһыабайдык үчүгэйдик чиэһинэйдик күрэхтэһиҥ диэхпин баҕарабын. Альберт Иванович бүгүн хасар да кэлэн ылдьытаапкар махтанабыт. Араха биһи көрсүһүүт манан эрэ бүппэтэ буолуо. Өссө даҕаны көрсүөхпүт. Оттон көрөөччүлэрбитигэр баҕарыы этибит эһиги бэйэҕит хамаандаларгытыгар биһиги эдэр спортсменнарбытыгар кырдьык даҕаны күүскэ ыалдьан көрөн биэриҥ уонна оттон биллэн турар үчүгэйдик сынньанын. Амма сирэ-уота кыраһыабай сардаананан минньигэс дьэдьэнинэн эрэ биллэр буолбатах кини үлэһит дьонунан эмиэ биллэр. Саха СССР тыатын хаһаайыстыбатын судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, кавалера, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Дьоруой ийэ Аграфена Егоровна Сутакова буоларын курдук, дьэ туора сайылыгар тахсан үлэ үөһүгэр сылдьар ытык кырдьаҕаһы кытары биһиги корреспонденнарбыт көрүстүлэр. Бу курдук Амма улууһун киэн туттуута бастыҥ ыанньыксыта Аграфена Егоровна Сутакова төһө да оҕуһун сааһын аастар күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри Тора ферматыгар тахсан үлэлии-хамсыы сылдьар. Кини манна отуттан тахса сыл солбуллубат старшайынан үлэлээбит. Этэҥҥэ ынахта туруктара үчүгэй. Быйыл айылка аҕыйах ынах төрөөт төрөөһүнэ хаалан кэлэн төрөөн бүттүлэр. Түүт даҕаны үчүгэй. Урукку сыллартан бастыҥ үлэлээх ыанньыксыт тиэрдиллибит былаанын аһары толорон инники күөҥҥэ сылдьара. Билигин даҕаны Араппыай үс ынаҕы оҕолорун курдук биэбэйдээн илдьэ сылдьар. Ыанньыксыттар ынахтарын күҥҥэ үстэ ыыллар. Күн аайы атын хаһаайыстыбалар төһө үүтү ыабыттарын сураһабыт. Бэйэбитигэр манна эмиэ туспа спартакиада курдук диэн чулуу ыанньыксыт санаатын үллэстэр. А так отуттуун ахтаахта төрдүөлэр. Мин таах бу Зэрээккэ курдук үс ынаам хаалла. Тонтуйум да дьарык оҥостобун. Бары кыһын эрдэ хаас эрдэ төрөөн то былааммытыгар быйыл баҕас үчүгэйдик иһэбит. Оннук. Мин былырыын икки кытарах ынаҕынан икки төрөөбүтүн аһайылаабытым. Дьылаамня аһыыбыт баар буолла мэччирэн да үчүгэй билигин. Былаан туолан иһэр дииллэрэ. Отоннон миэнэ туолан иһэр аатыр. Аграфена Егоровна 2012 сыллаахха Кремльгэ дойду президениттэн Аҕа дойду иннигэр үтүөлэрин иһин төрдүс степеннээх уордьанынан наҕараадаланарыгар хаһаайыстыбатыгар саҥа хотон тутуутун туруорсубута. Этиллибит тыл олоххо киирэн, ыанньыксыт баҕа санаата туолбутуттан сүрдээҕин диэн үөрэр. Үлэҕэ киирэн дьэ үчүгэй үчүгэй хотон. Эдэрдэргэ үчүгэй. Ыччат үлэлиир, оттон хаттах баара итиннэ үлэлиэн сөп буоллаа дии да. Саах эрэ күрдьэбит. Уонна аппаратынан аны кыһынын аппарат туох буллахтаах. Анара биир хотон молокопровод ээ. Биир хотоҥҥо киириэхтээх бу дьаам диэки өттүгэр. Оччоҕуна барыта үчүгэй буолуо этэ. Аграфена Егоровна үлэтин холобурунан ыанньыксыт ыарахан үлэтигэр элбэх эдэр дьону сыһыарбыта. Билигин да ытык кырдьаҕас эдэрдэргэ холобур, үтүө сүбэһит буолар. Үлэҕэ сыһыаҥҥа да буоллун, дьиэ кэргэҥҥэ да буоллун сүбэтэ-амата сүрдээх туох. Этэргэ дылы элбэх. Ала тэҥҥэ сылдьара. Тэбис тэҥҥэ барытыгар баар. Олох туохтан да туора турбат, барытыгар баар. Үчүгэй Ара Онно манна барда үлэлэ хапсан Бу курдук туруу үлэһит, бастыҥ ыанньыксыт, дьоруой ийэ, эйэҕэс эбээ, тыа хаһаайыстыбата сайдарын туһугар билигин да бары кыаҕын ууран туран үлэлиир. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Павел Пахомов. Hello, we are glad to see you in our English Kindergarten Union. Have a nice day! Академия будущего Юнион приглашает на летние курсы «Веселая школа». Это единственный английский детский сад в самом центре города. Малыши от одного года до 7 лет целый день находятся с носителем языка. Вас ждут интересные занятия, занимательные игры и креативные мастер-классы. Сказочный интерьер на 500 квадратных метров, музыкальный зал, игровая зона, современные классы, пятиразовое питание и многое другое. Также дети имеют возможность бесплатно играть в огромном сухом бассейне, посещать комнату с интерактивными играми, хендмейд-студию и лего-кабинет. Ваш ребенок не только научится писать, читать, считать, но и сможет развить свои творческие способности, а также хорошенько отдохнуть. Вместе с Юнион ваши дети будут всесторонне развиты. Саха сирин норуоттарын сэттис спортивнай оонньуулара бүгүҥҥэттэн саҕаланна. Биэс күн устата спортивнай күрэхтэһиилэр эрэ буолбакка, культурнай тэрээһиннэр эмиэ үгүстэр. Дьэ, бу туһунан сиһилии биһиэхэ бүгүн сарсыарда кэпсии кэллэ норуот айымньытын дьиэтин сүрүн исписэлииһэ Ольга Николаевна Судивнова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ эрэ, биһиги бу манна ыалдьыттарбытын туох культурнай тэрээһиннэр күтэллэрий? Оттон күндү биһиэхэ күлэйдии, сынньана, биһи хэттис оонньуулары ыытарбытын көрө истэ кэлэр дьоннорго диэн туһулаан эттэхпинэ, биһиэхэ бу буолар күннэргэ, ол эбэтэр үс чыһыылаттан саҕалаан сэттэ чыһыылаа бүтүөр культурнай программа буолар. Ол курдук биһиги кинилэргэ үрдээн тириэһини программаны бэлэмнээтибит диэханыыбыт. Холобур, биһиги ити культурнай программабыт саҕаланар түөрт чыһыылаттан открытие киэһэ тоҕус чаастан саҕаланар. Ол хаҕаланна даҕаны биһиэхэ параллельно үс түһүлгэнэн. Ол эбэтэр Албан аат болуоссата бу биһиги Петр Потапов аатынан культура киинин аттыгар турар болуоссакка дьэ биһи культура площадкабыт саҕаланан үлэтин саҕалаан киирэн барыахтаах. Онно барыта ыалдьыттарбытын этэбит, манна барыта босхо, буор босхо буолар. Манна хаама интириэһинэй диэн биһиэни буолар биһиги бэйэбит Аммабыт эрэ дьоно эһэргитэ буолбакка, өссө биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэлэннэр манна кытталлар. Онтон бэйэм улууһум туһунан этэр буоллахпына, биһиги народнай коллективтарбыт манна эһиэхэ бэйэлэрин культурнай концертный программаларын бэлэмнии сылдьаллар. Ону таһынан биһиги улууска бар народнай театрдарбыт быйыл театр сылынан эмиэ үрдээх үчүгэй бэйэлэрин программаларын бэлэмнээтилэр. Уонна биһи оттон биир оһуобай культурнай программабыт арыый интэриэһинэй буолара буолуо диэн саныыбын. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ тыһыынча 652 сыллаахха полицейнайдар кэлэннэр бу биһи Амма нэһилиэнньэтин олохтообуттара. Онньа гынаммыт биһиги үс күнү быһа үс нуучча нэһилиэнньэлээх нэһилиэктэрбит Майскай нэһилиэгэ, Чапчылхан уонна Амма нэһилиэктэрэ бэйэлэрин бу культурнай Русское подворье диэн гостевой программаны бэлэмнээтилэр. Бу олус интэриэһинэй буолуоҕа. Маны таһынан биһиги биир дойдулаахтарбыт Сергей Васильевич Расторгуев эмиэ сыыркатын ити биэс чыһылаҕа киэһэ тоҕус чаастан эмиэ үрдээх үчүгэй программаны бэлэмнээн аҕалла уонна биһи бэйэбит эмиэ оҕолорбут бу Амма сэлиэнньэтин культура паркатыгар эмиэ Саха сирин эстрадатын сулустарынан арааһынай дискотечнай, концертнай программалар бэлэмнээтилэр. Так, ону таһынан буоллаҕына биһиги улууспут маастардара эмиэ исписээннэ. Бу бэйэлэрин быыстапкаларын көрдөрөллөр. Бу өр турбут дьиэни сууйан-тараан икки этээһинэн эмиэ бэйэлэрин экспозицияларын биһиги гражданский сэрии музейа эмиэ онно бэйэтин экспозициятын туруорда. Уонна ону таһынан өссө биһиги ыалдьыттарга эмиэ автотур диэн бэлэмнээтибит. Онно Потапов аатынан культура киинэ эмиэ бэйэтэ бу биһиги хаамай көрдө көстөр биллэр дьоннорбут сквердарынан бэйэтин маршруттарын саҕалаан ыытыаҕа. Сөп, ото бу маннык программаны дылын көрдөххө сүрдээх элбэх тэрээһини ыытыллар эбит. Бу маныаха барыта Амма нэһилиэгин олохтоохторо бартыгар кыттар буоллахтара дии. Амма улууһаттан бары нэһилиэктэр бары киирэннэр ити открытияҕа олох кэлэн сыппыттара ый аҥара буолла. Бу культурнай тэрээһиннэргэ көмөлөһөрүллэр. Барыта айар коллективтар, манна манна уонна кырдьаҕастарбыт ити үһүс көлүөнэлэр олох эмиэ бэйэлэрин баҕаларынан кэлэннэр. Барыта бу культурнай программа биэһэн аҕыс көрүҥэ буолуоҕа. Онон дьэ кэлэҥҥит манна ким хайдах кыанарынан сынньанын, көрүн-истин бу норуот талаанын көрөргүтүгэр диэн ыҥырабыт. Хөп отто бу культурнай тэрээһин ылан көрөр эбит буоллахха, күрэхтэр, конкурстар буолаллар да? Так, маннаттан биһи конкурс диэн ити русское подворье диэннээхпит. Маннаттан кэлбит ыалдьыттар көрөн турбаккалар бэйэлэрэ эмиэ кытталларыгар араас хороводка киирэн кыттыахтарын сөп, частушкалыахтарын сөп, ырыа күрэҕэ буолар. Онон үрдээн тириһини буолуоҕа кэлиҥ, сылдьын, эһиги эмиэ көрүк өҕүлүттэн тутун диибит. Дьэ, Ольга Николаевна бүгүн сарсыарда кэлэн ынчытаапкар махтанабыт. Дьэ, кырдьык даҕаны биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриигэ итиэннэ киэһэ дневниктэргэ культурнай тэрээһиннэргитин хайаан даҕаны көрдөрүөхпүт. Манан сарсыардааҥы саҥа күн сахалыы таһаарытын түмүктүүбүн, салгыы нууччалыы таһаарытын Ларина Сукуеваны кытары көрүҥ, онон күн ахсын сарсыардатан биһигинниин бииргэ буолун саҥа күн Амма сириттэн эһиэхэ үгүс үтүө сонуннаах тахсыаҕа. Онон киэһэ 10 чааска дневниктэри көрөргүтүн умнумаҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.